Aha, naki naki esafari yarenge? Esafari eye yabeire enkong'u. Ee manya togosira. Manya korwa riria. Sister, nabo tokoruma iga bono. Ah, iga iga Nabo nachete togocha kare. twarwa. Omomura nare by the way orenge moino aria okang'ainire riria kare ng'a igo nachete akaenda gochia. Moino araria ase. Gose niga gose ngochia rogoro abwo, ting'inyoreti buya gaki na engaki entambe. Oh, sister omanyete amang'ana naro natete ndagotebie totaraika gochirugura, Ntebi ng'o? egere omanye. Omogaka oyo tokamete ee bono. Bono gaki, nyomba obogima nabo bokong'eta agacha akareta omokungu bwa omosani oye tomenyete nere nyomba. Omokungu onde kemonto ominto obekeraneti nyomba. Nyasae nyanchera, yaani obogima obogima bwankong'eire yaani Torende ndisinyire gochia iga naki abwo bono, ngokora. torore bono. Omokungu onde omenye nere Bono nyomba. naki Inche tokomokora. nyanchera tingomenya Natem- na mokungu onde nyomba, abwo aro tingong'aini. Natemire gaki komoseri bono nasinyirwe naki ngokora. Toratire aye toraika gochia iga abwo torore naki ekoba. Aha, twende abwo. Aya. Aye sister, Eh. nasimeka oborinzi lakini mbwamameti. Nabo ndoche naende otigete bono chingoko chikonya kogotocha rende mbobe. Rogoro aba nachete kobeka ebituma lakini chinsaga ndoche ndabeka inche. Aria beka esukuma, nkagerete nabo erakori buya. Abatari gokori? Ee, na Akaroba- ase aria natobu. Akaroba aka iga nagatobu. Nabo ere igo bono. Bono kemunto tiga nagoteba. Ndete toigwane egento ekemo. Igo bono, ongaki abwate omosubati omong'ao. Bono, tokore iga, toigwane, etokomosokia isiko. Inche gaki ero tingomenya na mokungu mong'ao nyomba. Yaani naki oranchera nochi komenya Gaki na mokungu natemire mong'ao? komosokia Twende ongaki gochia bweka iga iga aye amwete omotu tomosoki. bono naki Nkomosoki tori togokora. gose ntori komosoki? Ongaki amwete omotu. Nkomosoki tori gose ntori Ee nabo komosoki? tokomosokia. Twende bono gochia iga iga tomosoki. Sawa. Oikaransete bono comfortable mwago, gwaika ekero goika obegete gesieri oikaransete bono Igo mambia. kemunto nere oyo iga? Nere Mbwate oyo. renge ebagi. Aye naye ochandete omwana ominto imoka ngochia iga, narwo oyo etagochia iga iga, etagochia. Oyo nere ogochandete. Nere nere. Eke erumu eria agochia moino tindeti omanyete agende, ntete toramare ebinto biaye asoke bwango bwango na bionsi. Erumu ya rogoro, mpaka bionsi bionsi. Chisame chioka arusiri bionsi pi, ase agatamba nkoro ororo kare naro iga aria agacha kobacha ase iga obotuko. Echio chionsi asokire gochika. Yes, that is it. Ee bono ntagete osoke, nabo namineti igo that is why nate nareta sister ache. Nagotebia, aye mokungu, naigwete? Aye na moiseke omino mori kongosa. Mori kongosa nere. Eh, bono namanyete. Oyo okonyora yare okanye tochi korigia. Eh, bono Ache kogocha ng'a isiko iga. Eh, isiko iga. Omogete ng'a ntobwate Yaani, privilege tochi korigia. Mwana ominto aro tagochandeka iga egesagane ekero ogoika kegende.